ទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel ProKX អវិសាននោះទៀតហើយបាទចម្រែកនៅអត្តបទដកស្រង់មកខ្លីៗមួយចំនួនមកជំរាបជូនដល់ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលបទទី1ចូលរួមចម្រែកទោកតារាសម្ដែងកូរ៉េផាក់មិញជេយកអង្គចាប់នៅប្រទេសចិនបាទប្រិមិត្តបានទស្សនាក្នុងរូបថតហើយឃើញថាតារាសម្ដែងកូរ៉េដ៏ល្បីដ៏ស្រស់សង្ហាមួយរូបបាទជាទទួលមរណភាពទាំងវ័យក្មេងនៅឯប្រទេសចិនបែបនេះទៅវិញតាមមូលហេតុអ្វីទៅបាទទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែមទីពីរក្រោយមានអ្នកកត់អវិជ្ជមានច្រើនរឿងមិនសួរសុខទុក្ខអតីតប្តីតារាកំប្លែងស្រីភីមចេញមកបកស្រាយឲ្យអស់ចម្ងល់បែបនេះបាទប្រិមិត្តនេះគេតាក់ទើងនឹងអ្នកនាងភីមហើយបាទក៏ជាតារាកំប្លែងមួយរូបផងដែរដែលជាអតីតភរិយានៃតាក់ស៊ីហើយក្រោយមកក៏បានចែកផ្លូវគ្នាក៏សាងសុភមង្គលរៀងៗខ្លួនត្រឹមពេលនាយតាក់ស៊ីកំពុងតែឈឺធ្ងន់បាទក៏មានអ្នកគាំទ្រមហាជនជាច្រើនថាតើអតីតប្រពន្ធដើមគឺអ្នកនាងភីមបាទខ្វាយខ្វល់ឬក៏មកសួរសុខទុក្ខដែរទេឥឡូវនេះអ្នកនាងភីមបានចេញមកបកស្រាយហើយបាទតើយ៉ាងណាចឹងប្រិមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្ថបទទាំងពីរនេះដូចតទៅសូមចូលរួមរំលែកទុកផងថាសម្ដែងកូរ៉េផាក់មិញជេជោគឆ្អឹងទៅចោលនៅប្រទេសចិនគួរដឹងផងដែរថាកាលពីថ្ងៃទី2ខែធ្នូឆ្នាំ2024ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយរបស់កូរ៉េបានចុះផ្សាយពីដំណឹងដ៏គួរឲ្យតក់ស្លុតនិងសោកស្ដាយជាពន់ពេកនៃមរណភាពរបស់តារាសម្ដែងផាក់មិញជេដោយបារសង្ហារូបនេះបានស្លាប់នៅប្រទេសចិនបន្ទាប់ការចេញផ្សាយរបស់សារព័ត៌មានកាលពីថ្ងៃទី29ខែវិច្ឆិកាកន្លងទៅនេះដែលនៅប្រទេសចិនប្រាប់តែលោកកើតមានអាការៈកានបេះដូងហើយទីបំផុតលោកក៏បានបាត់បង់ជីវិតតែម្ដងដែលហើយចំពោះពិធីបុណ្យសពរបស់តារាសម្ដែងវ័យ32ឆ្នាំរូបនេះនឹងរៀបចំនៅ Seoul National University Hospital ចាប់ពីវេលាម៉ោង 9:30 នាទីព្រឹកថ្ងៃទី4ខែធ្នូនេះដំណឹងមរណភាពរបស់លោកបានធ្វើឲ្យក្រុមសាច់ញាតិមិត្តភ័ក្តិអ្នកគាំទ្រជាពិសេសក្រុមគ្រួសារកើតទុក្ខនិងសោកស្ដាយដល់តារារូបនេះជាពន់ពេកបាទប្រិមិត្តឃើញថាតារាសម្ដែងប្រុសរូបរាងសង្ហារបស់ប្រទេសកូរ៉េគឺលោកផាក់មិញជេបានទទួលមរណភាពដោយសារតែជំងឺកាន់បេះដូងបាទចូលរួមរំលឹកទុកអគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្ថបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្ថបទមួយទៀតក្រុមមានអ្នកកិត្តអវិជ្ជមានច្រើនរឿងមិនទៅសួរសុខទុក្ខអតីតប្តីតារាកំប្លែងស្រីភីមបានចេញមកបកស្រាយបែបនេះដើម្បីឲ្យអស់ចម្ងល់ពេលនេះតារាកំប្លែងស្រីភីមដែលជាអតីតភរិយារបស់នាយតាក់ស៊ីបានចេញមកបញ្ជាក់ច្បាស់ច្បាស់ក្រោយពីអ្នកលេង Facebook មួយចំនួនបានកិត្តអវិជ្ជមាននិងបានលើកឡើងថានឹងមិនបានខ្វល់ខ្វាយជាមួយនឹងអតីតប្តីនៃតាក់ស៊ីដែលកំពុងតែមានជំងឺធ្ងន់ធ្ងរសម្រាប់នៅមន្ទីរពេទ្យតារាកំប្លែងស្រីភីមបានរៀបរាប់នៅក្នុងបណ្ដាញសង្គមថានាងមិនខឹងសម្បាចំពោះមហាជនដែលបានកាត់មិនល្អចំពោះរូបនាងឡើយតែនាងគ្រាន់តែបកស្រាយឲ្យអស់ចម្ងល់យ៉ាងណាមិញក្រោយដឹងដំណឹងថានាយតាក់ស៊ីចូលសង្គ្រោះបន្ទាន់នៅមន្ទីរពេទ្យនាងបានធ្វើដំណើរពីខេត្តកែវមកមើលអតីតប្តីនៅថ្ងៃដំបូងហើយក្រោយមកនាងក៏បានយកកូនប្រុសមកជាមួយដើម្បីសួរសុខទុក្ខនិងលើកទឹកចិត្តដល់នាយតាក់ស៊ីផងដែរគិតមកត្រឹមថ្ងៃទី3នាងបានមកមើលនាយតាក់ស៊ី2ដងនិងបាននាំយកនៅថវិកាបន្តិចបន្តួចជូនដល់តែតាក់ប្តីគ្រាន់តែមិនបានថតបង្ហោះ Facebook ព្រោះមិនចង់ឲ្យមានការរំលឹកដល់រឿងរ៉ាវកន្លងមកតាំងនេះជាការលើកឡើងរបស់ស្រីភីមក្រោយពីមានការនិយាយថានាងមិនខ្វល់ខ្វាយនឹងអតីតប្តីដែលកំពុងតែឈឺធ្ងន់សម្រាប់នៅមន្ទីរពេទ្យដោយសារខូចកលៀននិងទឹកដក់នៅក្នុងសួតគូដឹងផងដែរថានាយតាក់ស៊ីបានរៀបការជាមួយនឹងអ្នកនាងភីមក្នុងឆ្នាំ2006ដោយទទួលបាននៅចំណងដៃកូនប្រុសម្នាក់តែគូឲ្យសោកស្ដាយអ្នកទាំងពីរបានសម្រេចចែកផ្លូវគ្នាដោយសន្តិវិធីក្រោយពីនាយតាក់ស៊ីបានសម្រេចសាងផ្នួសកាលពីអំឡុងឆ្នាំ2019សប្តាហ៍ថ្ងៃអ្នកនាងភីមក៏មានដៃគូនិងមានកូនផងដែរតែកន្លងមកទាំងនាយតាក់ស៊ីនិងអ្នកនាងភីមនៅតែបន្តរាប់អានគ្នាហើយកន្លងមកពួកគេក៏ធ្លាប់សម្ដែងកំប្លែងជាមួយគ្នាដោយមិនមានការខឹងសម្បាឬការអាក់អន់ចិត្តអ្វីនោះឡើយបាទប្រិមិត្តឃើញថាអតីតភរិយាគឺអ្នកនាងភីមបានចេញមកបកស្រាយហើយគឺថាបាននាំកូន
mực mờ tại tạ và mây hai nâng bàn bàn chui nơi thạ vị ca và tích bàn tuổi xâm đạp cạp chị ba phòng đài ở quân bình mật chùm bình chọc nơi ăn tập bạc tăng bình này ân nhạc của việc chú bình mật nè xâm đạp chị tì mê trấy bà xung và cùng một cạn chân nọ bà kê ếch áp bí xo nhu tuyệt hết bà xung lực nơi ăn tập bọt đỏ sông khlây khlây chùm đồn bí một chùm việc chùm đào bình mật nè xâm đạp đã ăn bọt tì mũi phá nhạc phá ớ bà tè khơi xa xót bà rõ bí nè nơi còn lành xanh khní xong đạp chỉ tì mê trấy bà xung và cùng một cạn chân nọ bà kê ếch áp bí xo nhu tuyệt hết bà xung lực nơi ăn tập bọt đỏ sông bà khlây khlây mùi chùm đồn một chùm việc chùm đào bình mật nè xâm đạp đã ăn bọt tì mũi mất trái nước cổ bà mạnh đẹp khóa chiếm cựu bếp bạp tờ bè đồ xì bà chìa hào còn bây chì tờ tế sắp tay thọp đồng hào sạp liềm phìm bà tên mật khởi thà cả rừng này hạt ca bà nhạc bà đại mất trái nước cổ bà mạnh đẹp thà khóa chiếm mất đăng thà bằng đàn một vị chồng ngư ở vầy nụ tì hay bếp cổ bạp thà bà tên mật tì bè đồ xì tờ bà bê thông mên ốp cò cực cron chẳng hả xâm rạp cạp chìa bà sắp tại bài chìa mình tự biết và bài chìa hai còn bấy chỉ tự tệ huynh và có sắp đạch cho là sắp bạc tệ hai và chân bàn thà dù chỉ vật mình tiếng và thứ tiết dương mà tạm đàn lùm ịch bình thám ạch bà tì bí mà đài phì bọc bùa nâng sọc sọc côn sầy ông cư xoay phong dùng phong đôi mình đồ chút cơ khom thư vừa kịch ca sạch lá mùa dục tội lư và bình mệt gương thà hạch bà cả rình này đà bà chùm lại chứ nè mà đài cho nó phì bộ phù hạt ấy bàn chì côn sầy anh bà sau phong dùng phong được nụ chú ta anh bạc ni bà đòi xa thầy côn sầy sắp bài chết rư gò giác nà bằng sạc xa riêng sâu bếch bà đòi thầy chú ta rư gò giang mếch bà tao giang ná chân bình bật chơi mà tạm đàn lùm ịch nợ ịch thật bạc thầy bình ni đòi thò tới à xô nà mình trầy nụ cô bà mà nè và chiếm cựu bếch bạp tha ở tờ bếch đồ xì bà chia hai con bấy chỉ tập tè vinh sắp tay thọp đồng hàng sắp tay mặt đông nông binh mình trai nô cô bà bà chạm bình chi ạc kẹt sân nông ca nô cô bà chết mình nè miền ạc kà rạ mình sổ khốn có bàn tờ rô cụ bếp bằng ai khăn đồng cao ở chùi bình đạch chìa bá cân nạc cụ bếp bàn trạp thà quạt khoa chiêm tràn đai cầm rạch chiêm rô bò quạt nữ bàn trâm tài bà mùi bật nó bất tận mức cựu bếp bàn pháp ở quát tờ mệnh tì bê đồ xì đảm bày ở cựu bếp chùm niến chìa bá bên tay quát bà chìa hai mật tù còn bây chì tật lọc bọc tè vinh lúc ngục đọc tè có sạp tài thọp bằng hàm sạp tài mật ông hạt cả khẳng lửa ní bàn bọc gọi mình cạp nhạc bá các bí bê lê mọc đập mùi bếp nhịt ngày tì buôn khai thân nú cho nàm bì bọn bì buôn nơi trông chùm nọc tộp xa chùm cả đông thất nơi khăn ông phùm khoa xong cắt đồng cao khăn đồng cao đi phùm pinh mình trai nó có bá đại bàn xa lạp khẳng lớ mình chú mô prung sọc côn à dụ hà sọc pram chú nam mình thà ron tàn nạ xa ở rạ sân này tô mình tì lùm nâu nâu chùm nói cát hạt khẳng lớ trong trụ xa giác nhiết bàn bà bạch đăng tha mình bê cát hạt mình trai nó có bá khẳng lớ mình ạ kà rạ mình sợi xua khuôn hai cót có bàn tư càn bàn tì bệt bóng ai khẳng thông cáo đâm bây ao cừu bếp chùi bình ạch sọc ập hiếp nâng chế bá bếp tức đo cừu bếp thua ca bình hai bàn khởi thác cùng rạch chiêm rồi bỏ quát khóa chán cứ bàn trâm tài bằng mùi bằng nâu tiếp cựu bếp bạp ở quát bằng nhắp tới căn mặt tì bệt rồi xí đâm bây ở cựu bếp chùm niên chùi cứ chìa bà ở chiêm bàn cựu nâng bên sau cập hiệp là ô bà xa làng vinh bà phục đại bàn bằng tội đăng tiết thác bắt mặt bàn tới căn mặt tì bệt rồi xí tạm cả này nôm rồi bỏ cựu cựu bếp bằng ai nụt lao bà chìa hai mật tô còn bấy chì tử loạp tự tế rồi bỏ quát vinh lúc bê mục đọp tế cho phí lưu còn bây, cho tự ông cư khăn ông tế, bán vào hai pram nửa tì bà nó có sạp tay thọp đồng hám, miên ạc kà rạ mình rùa càng tài khăn lăng. Cần nạ côn cháu bàn sạp sạp nhu rục rạch dũng, đâm bây đặc nhìn chung tài càng mình tì bê đai, bần tài chạy ạc xó, cót bàn sạp phìm phìm tài mạ đông, kào bê gạt hết nửa cổ bà khăn đồng cáo, nâng cầm lăng nửa cổ bà khăn đồng cáo bàn cho thừa ca xạ xú, nâng thươi cầm nọt hai bà côn sắp từ ai trong trụ xá chạy tránh thươi bắn tạm vào bên đây. Bà bình mật khởi thả cả đời này, đó cô ai á số. Đại là cô bà mà nẹ đòi xa tài khoa cọp chiếm, hầu đò thọp đằng hàm bà tới tùa mà ra nạ phiệt hời. Ở cún bình mật xuống bình chạp nơi ảnh tự bạch này hay dương mà tạm đàn nơi ảnh tự bạch mới tiết. Phải bọc bố nơi sọc sọc côn sấy ông cùi xoay phong dùng phong,
đôi mà đục chút cả đời không thuộc cách cả xa lá mùi dục tù phư. Nên miền sạch trầy chôn chết chân trên mặt đài mà rút bàn tùm liên nơi ạc cặp cả rìa. Bàn tùm liên nơi ạc cặp cả rìa đò mần ạc xa màn đục bọc cồn xa quát. Đại ông cùi dùng phong xaoi phong đôi mà đục chút. Cả đời bị bàn ông cùi thuộc cách cả xa lá tăng phí giúp ra hốt đò bật. Tạm biệt ổn ước bàn bằng hành ở khuyên thá. Cồn xa rì rộ bọc liên cầm phong tại ông cùi thuộc cách cả xa lá. Nước nông ai chân thành cho nửa lời. Phú cư kê thơ tàng bởi giúp rồi hốt đọt bật. Sọc sọc sạp tại con sấy có sao lề lom chìm bùi nâng dung dàng chùm lách. Thưa ở niên miên ca phật phây hai có bàn từ xù nôm đợi đầy bà râm. Chùm lách ai con sấy có bàn sòi phong dùm phong bồm tàng. Bồm tàng sạch bà mặt đài khá niên bờ cạch cá rụt rò hơi. Ai mặt đài vinh khởi con bạp ní có bàn trâm tài dùng tam. Nâng ao con đợi đầy à nết. Chẳng nằm mấy clip video bàn bật chạy ạc đăng thá côn trầy rộp bỏ niên bật chìm miền xâm biệt bị bí ca sắc xa riêng sâu khẳng na. Khi trời ông quý thuở cạch cá tăng bị giúp ra hốt đỏ bớt. Lúc bê thuở hái có miền ca rung chua chết. Có bàn bằng chanh à rong chanh một rạc bạp ni. Đời lại mà hà chôn được tàm bật đàn chừng cúng bàn khơi hái can tại ảnh nét. Phương mơ tư côn trầy niên bật chìa rộng xâm biệt ca sắc xa bần thò mật áp bật mên. ปริมดเชิงทาเรื่องราวจำไรการลางในไอปฏิชนไม่ใช่มันเนี่ยแบบตำรวจจะกัดสเตรฟบ่ขัดข้องปรังปรายทวกทวกกิจการสลาปียุบตัดดอกพลึงเราหดอ่ะมาได้เมียนกาผัดไผ่ได้ชาติโกนจุ่มพองสอยพองอย่างนั้นนะปรังเป๊ะแบบประหยัดเตอร์จะใส่ประสาทกันแต่ทุนทงเอาคุณปริมดจูบเป็นจับในอัตบัตรไหลจังปีนี้ แบบอันยันกูไปจู้ประเด็นแบบเนี่ยสดับเจตีเมตรัยแบบจุ่มสปาคุ้มกันชนอลโปรเคเอจอภิสตรอยู่ที่ไหนแบบจำเริงในอัตบอดดอสรังใครใครมวยจุ่มนุ่นบอกจุ่มแบบจูนดาวเป็นแบบเนี่ยสดับได้อัตบอดตีมุ้ยได้สามเณรได้ทะเลจากการเพียบใหญ่ย้อนจุ่มบุญนั่งอยู่บัดเตยมาเนี่ยในหมดตึกเป็นในตรายบานจับสักไฮ